Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring bereok-reok syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan cara tengiring bereok-reok ucapan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Tengiring bereok-reok berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh tetiang masih eleq dalem bulan Rabiul Awal atau eleq dalem bulan Maulid. Beliau Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq telahiran eleq dalem bulan Rabiul Awal niki, buq teangkat beliau jari nabi, jari rasul, sesampun beliau berumur 40 tahun, nggih. Ye buq teangkat jari nabi, jari rasul, sesampun usia atau umur beliau nike 40 tahun. Kemudian sesampun beliau teangkat jari nabi, jari rasul, kurang lebih 13 tahun beliau nike eleq Mekah, temanikan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajah umat manusia sopoq kalimah, yaitu kalimah la ilaha illallah. Ajah manusia adin saq pade kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala selame 13 tahun. Kemudian, lueq rintangan, lueq cobe, lueq halangan saq beliau lalui eleq kote Mekah, eleq dalem beliau saq ajahan kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallah nike, ye lah buq temanikan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau nike hijrah atau pindah eleq kote Mekah ojok kote Madinah, bulan masih eleq bulan Rabiul Awal saq mangkin niki. Ye bulan beliau pindah langan Mekah ojok Madinah. Maraq nike masih beliau pun wafat, meninggal dunia, eleq bulan niki, bulan Rabiul Awal niki. Sehingge telu saq pelungguh tetiang peringati eleq dalem bulan Rabiul Awal niki. Saq pertame, eleq bulan niki taoq tebijean atau telahiran beliau. Saq kedue, eleq bulan niki taoq temanikan beliau pindah langan kote Mekah ojok Madinah. Saq ketelu, eleq bulan niki taoq beliau wafat kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki saq terjadi eleq dalem bulan Rabiul Awal niki. Nah, kemudian saq perlu pelungguh tetiang yaq perdalem adalah kalimah tauhid niki. Kalimah la ilaha illallah niki. Sengaq basen ulama, ilmu saq paling mulie, ilmu saq paling utame adalah ilmu tauhid. ilmu la ilaha illallah. Seharus pelungguh tetiang yaq wikanan, yaq taoq juluq napi kene, napi maksud, napi saq terkandung eleq dalem kalimah la ilaha illallah nike, ye buq yaq ucapan isiq lisan. Nikilah makne langan manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Pahami juluq, taoq juluq kene, ye buq ucapan kalimah la ilaha illallah nike. Mawinan nikelah eleq majelis An-Nur niki, saq selalu atau saq kereng pelungguh tetiang bicara adalah ilmu tauhid nike. Sengaq salah sopoq ilmu saq paling mulie, paling utame menurut basen ulama maraq saq sampun tiang aturan baruq nike adalah ilmu tauhid nike. Sengaq ilmu tauhid nike, ye toq tajah berembe care pelungguh tetiang niki yaq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Nah, kemudian ayat saq paling mulie eleq antare 6666 ayat nike, saq paling mulie adalah ayat kursi. Napi sebab ayat kursi nike paling mulie, paling utame? Sengaq saq tebicara eleq dalem ayat kursi nike adalah sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artin ayat kursi nike ie mengandung ilmu tauhid. Maraq nike masih surat, eleq antare 114 surat kelueq saq araq eleq dalem Al-Qur'anul Karim, surat saq paling mulie adalah surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad sampai seterusne. Napi sebab surat Al-Ikhlas nike surat paling mulie? Sengaq saq tebicara eleq dalem surat Al-Ikhlas nike adalah sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, "Qul huwallahu ahad." Katakan, wahai Muhammad, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nike ye tunggal, esa. Tame eleq kalimah "Qul huwallahu ahad" nike sifat Allah wahdaniyah. Wahdaniyah nike makne tunggal. Ndeq due, ndeq telu, ndeq terdiri langan lino, isi, urat, tolan, daraq maraq pelungguh tetiang niki. Nah, ye makne "Qul huwallahu ahad". Nah, busaq tame sifat eleq "Qul huwallahu ahad" nike adalah sifat wahdaniyah. Allahus Samad. Allah taoq bergantung selapuq makhluk. Waalaikumsalam. Artin selapuq selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye butuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bergantung selapuq selain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, selapuq makhluk ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq tame sifat eleq dalem kalimah Allahus Samad nike adalah qiyamuhu ta'ala bi nafsihi. Ye saq tame sifat. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Kaya. Ndeq butuh pelungguh tetiang saq jari makhluk niki. Pelungguh tetiang saq jari makhluk, saq selalu, saq tetep butuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedetik pelungguh tetiang niki yaq tebilin isiq rahmat Allah, isiq pertolongan Allah, isiq bantuan Allah, pelungguh tetiang niki ndeq tao yaq idup. Salah sopoq pertolongan Allah, bantuan Allah eleq pelungguh tetiang adalah nyawe niki. Silaq be sedetik tiaq tebilin isiq nyawe engkah tuah idup. Nah, niki bukti bahwa pelungguh tetiang niki ndeq tao idup tanpa Allah. Selapuq makhluk, termasuk pelungguh tetiang niki. Ye makne Allahus Samad. Nah, saq tame eleq kalimah Allahus Samad nike adalah sifat Allah, qiyamuhu ta'ala binafsihi. Kemudian lam yalid, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq beranak, ndeq tanakan. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq nganak. Saq tame sifat 20 eleq dalem kalimah lam yalid nike adalah sifat baqa. Ye kembe pun ndeq perlu nganak Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq ye kekel. Ndeq naraq penutuq, ndeq naraq bates. Ye kembe pelungguh tetiang saq jari makhluk, saq jari manusie niki perlu nganak, sengaq pelungguh tetiang yaq mati. Ye perlu ye araq jari penerus. Perlu naraq anak, bayi, baluq, kembeq keletok, yaq jari terusan idup. Lamun Allah Ta'ala ye kekel, ndeq napaq yaq mati, jari ndeq perlu nganak. Maraq nike, ye saq tame sifat, eleq antare sifat saq 20 eleq kalimah lam yalid nike adalah sifat baqa. Kemudian walam yulad, Allah Ta'ala ndeq tanakan. Nah, eleq antare sifat saq 20 nike saq tame eleq kalimah walam yulad nike adalah sifat qidam. Waalaikumsalam. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq tanakan. Berembe entan yaq tanakan, sendeq neman araq selebuq saq nganak-nganak nike Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun araq. Ye makne qidam nike terdahulu. Sendeq neman araq ongkat saq kene araq nike, Allah Ta'ala ye sampun araq. Nah, sehingge Allah Ta'ala ndeq perlu tanakan, sengaq ye araq sendeq neman araq segale sesuatu nike. Nah, ye makne walam yulad, Allah Ta'ala ndeq tanakan, saq tame sifat eleq antare sifat 20 eleq kalimah walam yulad nike adalah sifat qidam. Kemudian walam yakul lahu kufuwan ahad. Bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq naraq kancen pade, ndeq naraq saq semisal kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala laisa kamitslihi syai', ndeq naraq kancen pade, ndeq kanggo tepadean. Nah, bu saq tame sifat eleq antare sifat 20 eleq kalimah walam yakul lahu kufuwan ahad nike adalah sifat mukhalafatuhu lil hawadits. Nah, nikilah sebab bu surat saq paling utame, surat saq paling mulie eleq dalem Al-Qur'an nike adalah surat Al-Ikhlas. Sengaq saq tebicaraq eleq surat Al-Ikhlas nike adalah sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian eleq dalem pelungguh tetiang saq amalan zikir La ilaha illallah niki perlu pelungguh tetiang yaq pedalem, nggih. Silaq tengiring bereok-reok perhatian, nggih. Eleq dalem pelungguh tetiang saq berzikir, sebut kalimah la ilaha illallah niki. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Qur'anul Karim, surah As-Sajdah ayat 9, "Wa nafakha fihi mir ruhihi." Demen waq sempurne siq jarian awak niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq dalem rahim, dalem kandungan atau dalem tian inaq temasing-masing, waq jari sempurne bentuk nike. Nah, wa nafakha fihi mir ruhihi. Ye buq tiupan ojok dalem awak nike isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala roh isiq pelungguh tetiang saq idup niki. Nah, bu caren eleq dalem pelungguh tetiang saq amalan kalimah la ilaha illallah. Inget, nggih. Nah, jari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie tiupan pelungguh de tiang niki roh. Nah, beleq dalem saq sebut la ilaha illallah, engkes nggih. Engkes maraq nike arti ie engkes roh saq tetiupan isiq Allah nike, bu hakikat roh nike saq berzikir. Silaq indeng atau perhatian lamun araq dengan mati, taun sebut kalimah la ilaha illallah? Ndeq tao. Ndeq tao. Ie kembe pun tao sebut kalimah la ilaha illallah, sengaq saq idup. Ie kembe pun idup, sengaq saq araq roh. Ie kembe pun araq roh, sengaq wah tetiupan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu engkes saq tetiupan isiq Allah nike. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, laguq eleq dalem kesadaran niki, pelungguh tiang engkes roh saq tetiupan siq Allah Ta'ala nike, bu roh nike saq jari berzikir. Paham niki? Alhamdulillah, sekadar niki muzakarah leq malem saq mangkin niki. Kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.